Azul d aḥmayan fell-awen, azul akkelli. Wigad i ɣ-d-ittabaɛen, acḥal ayagi ur nexdim ara live. Ass-agi aql-i di berra, camping-inu. Ad s-nsemmi lcamping deg ujardin-iw. Deg ujardin, un jardin i xedmeɣ nekk, d-snulfaɣ nekk, à ma manière. Donc, Nuria Arrac, azul fell-am, Milud Ḥaǧu, azul, Suɛad Tafat, azul d aḥmayan i Bgayet merra, anda ma tellam. Fikul, azul fell-ak. Azul fell-awen arkelli, ugad i d-ittabaɛen, Ḥmed Aberkan, ad nerǧu ad d-kecmen arkelli. Ǧamal Bob, azul, Ǧamid Mez, Ǧamid Mez, voilà, je sais pas, ur k-ssineɣ ara, mais azul fell-ak, wagi, nekk d Amaziɣ, azul fell-ak a Dda Ḥmed, iɣab ṣṣut-ik, azul fell-ak a gma, Anadir Amaziɣ. Salim Aɛsekri, azul, azul d aḥmayan fell-awen arkelli. Lwennas Imerzuqen, Malik Ɛisiwi, azul d aḥmayan. Dayen, des fois, akken i qqaren, des fois ttilint, enfin, ddunit tagi, ddunit diɣen, des hauts et des bas. Ddunit teẓriḍ am winna, yella wass, yella yiḍ. Tikwal d iḍ, tikwal d ass, tikwal d iḍ, tikwal d ass. Donc, ddunit akka, ula d nekkni akka-yi. Malik Ɛisiwen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ḥsen Aqbayli, azul, azul d aḥmayan fell-awen. Aǧawed Ḥasan, azul. Milud, azul. Ḥusin Ɛebdus, Newwara Gana, azul d aḥmayan fell-awen arkelli, ugad i d-ittabaɛen. Aql-aɣ 49 yid-neɣ, ad nkemmel. Bonsoir, azul, si Lyon, Faṭma, Faṭma, azul. Azul d aḥmayan fell-am. Muḥend, Muḥend Kabil, azul. Yanis Ɣilas, Ḥsen Rafsi, Glif Amaziɣ, azul fell-awen arkelli. Azul d aḥmayan. Tuɣal tuɣmest n temɣart. D acu d tuɣmest n temɣart i xeqqa? Tawa yessen d acu, ma tessnem taqbaylit, tuɣmest n temɣart d acu-tt? Tuɣmest n temɣart, c'est une plante. Neqqar-as s teqbaylit tuɣmest n temɣart. Tismumin. Tismumin, tismumin, lḥaǧa tasemmamt. La win s-iqqaren sikran, sikran, la win s-iqqaren tismumin. Aḥbac, diɣent, c'est le ramadan, pas d'insulte, Farid Ameẓyan. Pas d'insulte, a gma, nekk ur reggmeɣ ara, nekkini, si Remḍan. Malik, il faut rester toujours debout. Ouais, ouais. Bouamra, Rabeḥ, azul, bien sûr, c'est normal. Gilles Delacroix, yeqqar, sali-yaɣ-d, ma Dda Ḥmed, ad k-id-nsali, Maǧid Asirem, ad k-id-nsali, ula d kečč, Alim Buṭaɣan, Alim Buṭaɣan. Dɣa awal-agi alim, nesɛa alim di leḥcic nekkni, nettekkes-d win neqqar idles, nxeddem yis lqermud, nxeddem yis, nettɣummu ixxamen-nneɣ, nettekkes-d alim, alim, nxeddem yis, alim-agi nettessu-t i yizgaren, neɣ i weɣyul, i wakraren, bac ad ṭṭsen di lkuri. Nxeddem yis tibardiwin. Donc, leḥwayeǧ-agi akk nesɛa-tent di teqbaylit. Nesɛa ula d cilmun, ur tessinem acu d cilmun, nesɛa. Donc, nesɛa cilmun, nesɛa agas, nesɛa aḥbac, nesɛa ajujban n yizem. Ajujban n yizem-agi, ahat aṭas ur nessin ara, ajujban n yizem. Ajujban n yizem, diɣen takit d ayen yellan. Ayefki n taɣaṭ, diɣ c'est une plante, d taḥcict, qqaren-as ayefki n taɣaṭ. Idmim, idmim ahat tessnem-t akk diɣ aṭas i t-yessnen. Aferrar, yella aferrar diɣen, yella yifer, yella uferrar. Taḍuṭ n wulli, diɣen c'est une plante, qqaren-as taḍuṭ n wulli. Timerẓuga, ahat aṭas i yessen timerẓuga, iẓẓan n weqjun. Diɣen taki c'est une plante, imi d-iqqar wagi ur ṭṭeyyaḥ ara i Remḍan, eh ben, iẓẓan n weqjun. Ha nṭeyyeḥ-d, nacah. Puisque d Remḍan i d-ṭṭeyyaḥeɣ ara. Ɛeddi n Rebbi. Am kečč am Remḍan-ik. Ccmata. D Remḍan ay uqmen ur ṭṭeyyaḥeɣ ara. C'est incroyable. Acu-t Remḍan-agi? D acu tagi wagi? D président de la République, neɣ acu? D acu tagi wagi? D ayen, d dictateur, neɣ? Non? Dina ayen iɛeǧben, ur yettalas ara Remḍan-agi, nekkini. Ur ssineɣ, ur yessin. Déjà netta d aɛrab, nekk d aqbayli, ur ttemsefhameɣ ara, ur d-iruḥ akk ar tewwurt-iw nekk akk. Voilà. Azanzu, wa atan yenna-t-id wagi azanzu. Timceṭ n tɣerma. Timceṭ n tɣermat. Bibras, ilili, iẓekkumen, isekkumen, kul yiwen amek i s-yeqqar. Aberwaq, adles, alim-agi nniɣ-t-id, axlenǧ, ccilmun, iferzizwi, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i yellan, nesɛa-ten, iles n tfunast. Iles n tfunast, diɣen takit, c'est une plante. Taɛfirt, taɛfart, taɛfart diɣen. Affar, neqqar affar. Tasulla, asisnu, axerrub, agersal. Agersal-agi, ma tettwalim, c'est des champignons, meqqint-d akkenni, igersalen neɣ agersal. C'est des champignons, meqqint-d di tmurt-nneɣ. Bon, tura asujet n wass-a mačči ɣef annect-agi kan, lameɛna d asmekti n teqbaylit, ilaq ur nettettu ara tarnast, tarnast. Voilà, tarnast diɣen, neqqar-itt, tarnast d ayen lɛali. Tizwal, tizwal, acu tt-id-yettaken d inijel. Inijel yettak-d tizwal, inijel diɣ yesɛa aɣeddu, nsett aɣeddu-ines, u yerna yettak-aɣ-d tizwal. Akermus diɣ yettak-d tikermusin. Wagi akk d leḥwayeǧ i ilaq ad nesseḥder fell-asen, ur ilaq ara ad ɣ-kellxen leɛrbub-agi s lxuf neɣ s winat, a gma. Teẓriḍ axir amadaɣ, amadaɣ ur yezmir ad k-d-iɛeddi waɛrab. Akermus ur yezmir ad k-d-iɛeddi waɛrab. Lameɛna lḥiḍ n lparpe welha ad k-d-iɛeddi. Tazuḍya, tazuḍya. Wellah ma ẓriɣ d acu-tt a Masin Asirem, tazuḍya. Wagi k-iqqar diɣ ǧiɛda, ǧiɛda. Ihi, voilà, d aṭas i yellan, berkuk taɣaṭ, berkuk taɣaṭ. Amezzir, oui, amezzir, ssneɣ-t. Amezzir, nessen-it. Taɛfart. Ǧiḥbuḍ, ma tessnem ǧiḥbuḍ diɣen, tura d lweqt-is. Ad truḥeḍ ɣer lexla tura, ad tafeḍ ǧiḥbuḍ. Tixlulin. Tixlulin. Ur qqaret ara tixlulin n nnbi, ah? Parce que d lekdeb. Tixlulin, mačči n nnbi. Tixlulin-nneɣ. Deg iɛerquben-nneɣ i d-meqqint, mačči deg unat i ṣṣeḥra. Nnbi di ṣṣeḥra i d-yekker, ur yeẓri akk acu d tixlulin akk. Alors, ken-ihdu Rebbi, tagi akk tixlulin n nnbi-agi, neɣ akk yetmesxaren akk, c'est pas la peine. Abquq, ouais. Cuf mejjir. Cuf mejjir diɣen takit, d win swayes ttṣwanin ilewsan. Ilewsan, mačči ilewsan meḥsub ilewsan n tmeṭṭut, c'est-à-dire tesɛu alwes-is. Iwelsan, iwelsan i xaṭi s-neqqar, mačči ilewsan. Iwelsan. Donc, ma icuf akkenni umgarḍ-ik dagi, bac cuf mejjir, i ten-teṣwani, ad txedmeḍ cuf mejjir akka, dagi, après waqila ad terreḍ deffir tsebbalt, neɣ amek akken i xeddmen akken i Leqbayel, aba azekka-nni ad yuɣal yeḥla bnadem-nni ihelken, ccɣel-agi, awles, awles, tteqḍaɛen-t s wannect-agi, neɣ amek ad d-iniɣ. Ḥellu s wannect-agi. Meryunet, mernuyet, mernuyet-agi d yiwet teḥcict i ssexdament tlawin mliḥ mliḥ, surtout tilawin i igerdan imecṭuḥen, pour des bébés, ma teqreḥ tɛebbuḍt-is, ad yettsuɣu meskin, txeddem-as mernuyet, d taḥcict ad teẓẓed, ad s-tefk ad tt-yečč, rẓaget, lameɛna tesseḥluy taɛebbuḍt, c'est-à-dire agrud-nni ad yuɣal ad iḥuss iman-is très bien, s-ikkes uqraḥ-nni taɛebbuḍt, wagi qqaren-as mernuyet. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ diɣen takit, wellah ara ḥeḍreɣ, tisfi, yiwen umɣar di Tegzirt. J'ai eu l'occasion, bon, d aḥbib, tehlek setti-s, tehlek akka aqejjar-is, amek i s-qqaren, la sciatique, la sciatique, pardon, la sciatique. Eh ben, 4 heures du matin, comme ameddakel-agi-inu takeṛṛust-is en panne, yenna-ak a Weld Ḥmed, ay tawiḍ nekk d setti ar yiwen umɣar di Tegzirt. Lǧiha-nni dɣa deg Iɣil n Uswel arkelli, di Tegzirt, yenna-ak netta i yettqeḍɛen la sciatique. Nniɣ-as wellah, nekkini, j'étais curieux de savoir, yeɛni, ṭṭebbat-agi s leḥcic akked, newweḍ ar dinna, ɣef 4 n ṣṣbeḥ, newweḍ, yewwi-d taqabact yid-s, yewwi tamɣart-nni akka waḥed 20 mètres fell-aneɣ, tekkes ḥafi, yenna-yas sers aqejjar-im sur une plante akkenni, c'est une plante, sers aqejjar-is sufella-nni, neɣ iwet qbel, iweqqem s tqabact, iwet la plante-nni, yenna-yas sers aqejjar-im sufella la plante-nni, sers-itt, sers aqejjar-is ɣef la plante-nni. Après, ur ẓriɣ ara, yeɛni, d acu i yellan exactement, parce que awen-qqareɣ waḥed 20 mètres, 4 heures du matin, ẓram tamurt-nneɣ amek, déjà s nnwaḍer ur tettwaliḍ ara. Anef tura, anef tura s wallen. S nnwaḍer déjà ur tettwaliḍ ara, ṭṭlam, tudrin-nneɣ akk msakit, teẓriḍ amek, acu n trisiti, acu ḥal. Mbeɛd, quelques jours après, la sciatique-nni tufeg, truḥ. Wagi meḥsub, c'est un témoignage que je vais faire, donc, ahat ma llan warrac n Tegzirt dagi, ad issinen amɣar-agi ixeddmen ccɣel-agi. Bon, ça fait longtemps quand même, ça fait une vingtaine d'années, mais c'est un souvenir i yeqqimen deg uqerruy-iw. J'étais étonné, qqareɣ-as, finalement, leḥcic, la Kabylie, yesɛa même les soins i leḥwayeǧ tiweɛranin, xaṭer la sciatique-agi, ay atmaten, d lḥaǧa qerriḥen mliḥ, mliḥ, lḥaǧa iweɛren, wellah lɛaḍim, ahat ma yella wi tt-issnen, neɣ yella wi ijerrben acu la sciatique-agi, faut voir, hein. Faut voir, c'est une paralysie avec des douleurs. Voilà, yella vibrance di a gma. Ɣanu Ayt Yusef, ak-iqqar réponds-moi a Dda Ḥmed. Ɣanu Ayt Yusef, amek, Tiberḍikak, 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 ur ẓriɣ d acu-tt. Azul fell-ak, fell-ak, azul fell-ak. Donc, wagi ak-iqqar, répondez-iyi-d a Dda Ḥmed, ad nwali anwa yebɣan akka ad d-yali. Autorisé. Étoile filante devant la caméra. Azul fell-awen. Nekk ssneɣ étoile routière, ur ssineɣ ara étoile filante. Allô? Bon, wagi atan ulac, donc c'est bon. Gilles Lacroix. Amek i s-qqaren? Uferfur, neɣ acu bɣa ad d-yini wagi, wellah ma ẓriɣ, Massi Malawi, kteb-it-id kan, axaṭer les neuf-agi ur ẓriɣ amek ara d-ɣreɣ, trois ẓriɣ amek ara d-ɣreɣ, ma neuf wellah ma ẓriɣ amek ara d-ɣreɣ. Wellah ma zemreɣ ad k-iniɣ, Massi Malawi, ma ẓriɣ amek i s-qqaren. De toute façon, d ḥaǧa. Voilà. Donc, wagi atan ulac diɣent. Ɣanu Ayt Yusef, yeqqar sali-yi-d. Aha, Ɣanu, ma dagi telliḍ. Azul fell-ak a Dda Ḥmed. Azul a Ɣanu Ayt Yusef, azul fell-ak. Azul d aḥmayan. Allô? Amek telliḍ? Ça va? Wellah, lḥemdullah, d keččini. Aql-aɣ am ujeǧǧiḍ. Wellah, ccɣel la maladie n ujeǧǧiḍ. A tura wala, wala, tura wala la vidéo-inek a Dda Ḥmed, tzeɛfeḍ ciṭuḥ. Iceggeɛ-iyi-tt-id gma. Tzeɛfeḍ cwiṭ f Remḍan-agi. Ur k-yesserfan a Dda Ḥmed. Awa, Remḍan, sakin, Remḍan-agi yettruḥu-d kan bac ad yeččar lǧiban-is ad iruḥ. Après, ad ɣ-yeǧǧ vide. Yettɛici la Suisse, neɣ anda yettɛici, mi d la fin, mi d, ad yeqqim 9, isem-is 11 n wagguren, wis 12 ad iruḥ ar din, ad ɣ-ifels. Iḥerṣ-aɣ a Dda Ḥmed, iḥerṣ-aɣ. Awa, d amcum, d amcum a wlidi. Oh, itbeɛ-aɣ-d amer dagi ar Fransa. Itbeɛ-aɣ-d amer. Ur ẓriɣ ara acu s-d-issukkes i wass. Ur ẓriɣ ara. Netta d wass ur ɛdilen ara. Yesskan deg yiḍ, ur fhimeɣ ara. Je vois pas de différence entre manger la nuit et manger la journée, wala ara akk acu lfayda yellan deg-s. C'est des scientifiques, c'est des messieurs ɣran, fehmen, ils ont étudié akk ccɣel-agi. Bon, les commerçants, c'est normal. Ilha-yasen, ssalayen sselɛa. Di tmurt. Même les médecins, ilha-yasen, parce que aṭas i yettaḍnen. Aṭas i yettaḍnen, meqqar ad sɛun le commerce ad yelḥu. Yettnumar. Kul yiwen d acu ara t-yaɣen, ad yeqqim la journée ur isett ara, c'est normal ad taḍneḍ a win. Ṭṭbib ad ixdem. Yettmamar yenfiɛ, zwiren, ad nezwir wigi ar ɣur-s. Lukan yenfiɛ, ad tafeḍ les Américains aseggas ad ttuẓumen, mačči acehar. Lukan yenfiɛ, yella wacu yenfɛen ar Waɛrab dɣa, ṣṣeḥ-ik. Ulac a Dda Ḥmed. Ssneɣ yiwet trumit, tuɣ aɛrab, txeddem yid-i, nniɣ-as ur tettneḥcameḍ ara. Nniɣ-as, ẓer d acu tuɣeḍ neɣ ala? Tuɣeḍ iberwayuren, d iberwayur i tuɣeḍ. Ham, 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 nniɣ-as ad tessen ama temmuteḍ. Nniɣ-as ad truḥeḍ ad taɣeḍ arumi ɣef yiman-im, ad d-ikrayyi, ad d-ixdem, ad taɣeḍ, nniɣ-as kra n tin yuɣen arumi, la preuve. Baudelaire, Peugeot, Renault, tu vois, Einstein, hein? Non, Aqbayli, a Dda Ḥmed, ur am Leqbayel ara ḥerceɣ. Rǧu kan. Non, tura ma ttaɣ aqbayli, acu ara ttaɣ aqbayli, ẓer d acu ara terbeḥ yes. Ulac ssmaḥ, ulac, ulac ssmaḥ. Deg wasmi d-nekker d annect-agi. D ayen d-nesnulfa. Ulac ssmaḥ. Deg wasmi d-nekker d amennuɣ, a Dda Ḥmed, mi Allah ɣaleb, nettwaḥṛes. Deg wasmi d-nekker, nettwaḥṛes. Aqbayli yesnulfa-d ulac, aɛrab ulac akk acu d-yesnulfa. Aɛrab yesnulfa-d lǧameɛ, taẓallit, ad s-iqqar a Ṛebbi efk-iyi-d. Mi s-d-tefka, yuɣ tameṭṭut d taṛumit, mi s-d-tefka, ad s-yini d Ṛebbi i d-yefkan. Netta d taṛumit i s-d-yefkan. Mi s-yini d Ṛebbi i d-yefkan. Twalaḍ? Nekk ɣer waya. D Ṛebbi i s-d-yefkan. Taṛumit ad tesɛic ɣef yiman-is, ad k-iqqar d Ṛebbi i d-yefkan. Akka, ṣṣbeḥ, Allahu akbar, alḥemdulillah, awi-d a Ṛebbi, awi-d, awi-d, efk-aɣ-id. D taṛumit-nni ad s-tesserbeḥ iṣurdiyen, ha? Après, nniɣ-as, atna-d ula ar tesɛiḍ lḥeqq. Nniɣ-as ma sɛiɣ lḥeqq, u mazal. Nniɣ-as mi ara awḍen mbeɛd 18, 20 ans. Nniɣ-as ad truḥeḍ ar ɣur-sen ar lḥebs. Xaṭer aɛrab, acu Lemsakit sɛant nniya, a Dda Ḥmed, sɛant nniya. Sɛant nniya, aɛrab acu d ccɣel-is? Ad yeznuzu la drogue, ad t-ṭṭfen ad t-awin ar lḥebs, après yemma-s ad tettazzal ɣur-s, ainsi de suite. Akked cwiṭ n tukerḍa. Cwiṭ n tukerḍa, yiwwas ad t-ṭṭfen diɣ, yuker-d aportable neɣ poste cassette, ad t-awin diɣ ɣer lḥebs, nettat ad tettazzal, ad tzubeɣ, nniɣ-as bla Ṛebbi, ma tuɣaleḍ akk ad trebḥeḍ di ddunit-im akk. Tuɣeḍ aɛrab! Yesser akwa, ddin Ṛebbi. Iwacu? Nniɣ-as Iṛumyen, agad Ṛebbi, ad taɣeḍ aṛumi, ad m-d-yesnulfu, ad d-txelqeḍ yiwen n Peugeot sophistiqué, yiwen Renault, yiwen, ha? Yiwen ad d-ifabrikin portable, netta ad k-yawin ar tmurt. Fiḥel akk ad yeddu yid-k, ad tkecmeḍ ar daxel, ad truḥeḍ ar tmurt. Akka, akka, a Dda Ḥmed. Tuɣeḍ aɛrab, nniɣ-as ad s-d-taɣeḍ aportable, ad s-d-taɣeḍ ayen, ad s-d-yaɣen kullec. Même lqut gma-s. Anda tzedɣeḍ? Anda tettiliḍ, anda tettiliḍ a Dda Ḥmed? Aql-i 45. Aziɣ ddeqs-ik. Aql-ik di la campagne? Non, aql-i à 1 heure de Paris. C'est pas le centre. Centre, voilà, aql-i centre. Eh, le centre. T'es pas loin, t'es pas loin d'Orléans. Orléans, 70 kilomètres. Eh, akken. Lyon, 200 kilomètres, Paris, 90 akkenni. Lille, 300, voilà, c'est le centre, si tu veux, ouais. Ama tettɛeddayeḍ-d ar Paris, a Dda Ḥmed? Kul ccher aql-i Paris. Ussan-agi dɣa xeddmeɣ 77, 77. Ah, 77, même nekkin aql-i di 77 i xeddmeɣ, ah. Eh, juste à côté. Aql-i la rue Chapelle, ma tessneḍ-tt. Ah, ssneɣ-tt. Mais nekkin aql-i qerbeɣ-d beaucoup plus ar Paris, aql-i di Emerainville. Ah. Qerbeɣ-d cwiṭ ar Créteil, aql-i ar la A4, d akessar-agi. Ah. Ni xedmeɣ. Ad ɛeddiɣ ad kem-ẓreɣ weekend dagi di Paris, a Dda Ḥmed, ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Wellah, dayen, nekkini, ẓad, amek ay d-sfehmeɣ tura, ilaq ad xedmeɣ, ad xedmeɣ, texdem-iyi retard l'Algérie. Xedmeɣ dinna, armi cabeɣ, ulac acu rebḥeɣ. Armi asmi d-wwḍeɣ ɣer dagi, i bniɣ i tmurt, i d-uɣeɣ tikeryas, d lewhayem. Dagi ttwehhimeɣ nekkini, nniɣ-as amek. Aql-i tura heddreɣ-ak-id deg uxxam, un pavillon, c'est un pavillon avec jardin, a sidi, aql-i labas biya. Qqareɣ-as, lukan i tmurt-iw i lliɣ akka, pourquoi, ayɣer dagi? Ayɣer mačči, hasa, ayɣer mačči di tmurt-nneɣ? Eh, aql-i, hata uxxam, axxam dagi, atan, un jardin, un jardin deffir-inna, iviluyen, anda ara tfesreḍ lqecc, ikersiwen, ṭwabel, a sidi. I tmurt akersi ur sɛiɣ ara, ddin Ṛebbi Muḥemmed. Yerna xeddmeɣ, yerna ixeddem i l'académie, ixeddem i lycée, ixeddem i l'université, ixeddem rien. Ḥaca ma yeǧǧa-yi-d baba. Acu twala ban de berbère? Ah, kulci yella dagi. Ban de berbère, ad d-tesɛuḍ wagi, ur tessineḍ ara wagi. Yeqqar-as, ad k-nceggeɛ taqerɛet. Wellah, ma ssneɣ-t wagi, a Dda Ḥmed. Awa, ad k-nceggeɛ, ah. Ad k-nceggeɛ imeddukal. Wellah, acu ara tiniḍ, acu tessneḍ akk, est-ce que tessneḍ acu mi qqaren cuf mejjir? Cuf mejjir, ih, win ad d-iffɣen dagi. Ah, yedda. Eh, mais mejjir-nni d acu-t? Mejjir, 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 mejjir. Aḥeqq Ṛebbi ma ẓriɣ a Dda Ḥmed. Eh ben, ça me dit quelque chose. C'est une plante, c'est une plante, s ad tesseḥluḍ ccɣel-agi dɣa. D ṣṣeḥ, mejjir, ih, mejjir. Mejjir. I uzemmur, tessneḍ acu d azemmur neɣ ala? Ya Dda Ḥmed, azemmur. Aṭas i leqḍeɣ uzemmur di tmurt, a Dda Ḥmed. Yella yiwet tmurt, meɛna, est-ce qu'il y a une journée, neɣ il y a une fois akkagi, tu as pensé, teqqareḍ-as ayɣer i s-semman azemmur, par exemple? Xaṭi, acuɣer i s-semman azemmur? Ssneɣ kan d azemmur. Lukan ad truḥeḍ ɣer ubeɛḍ Iṛumyen, ad s-tiniḍ l'olive, neɣ olivier, ad k-d-ifk l'histoire, ayɣer i s-semman olive. Nekni, aqbayli, ad s-tiniḍ azemmur, kina azemmur, ad leqḍeɣ azemmur, ad leqḍeɣ azemmur, dɣa yeqqim kan deg uzemmur, azemmur. Mais ini-yi-d, ayɣer ur tettruẓuḍ ara aqerruy-ik? Ayɣer i s-qqaren azemmur? Pourquoi on l'appelle azemmur? D ṣṣeḥ a Dda Ḥmed, d ṣṣeḥ. Ilaq ad nerẓ iqerray-nneɣ. Parce que d lḥaǧa i ɣ-inefɛen, lḥaǧa i ɣ-yeɛnan. Amek, lukan ad k-d-iniɣ ccix lǧameɛ, teẓriḍ anda l'adresse-is, teẓriḍ anta ikeččmen ar ɣur-s, teẓriḍ acu ixeddem, teẓriḍ kullec. Meɛna ayla-k, azemmur-nni i k-yettɛicin, ur teẓriḍ ara. D ṣṣeḥ. Par exemple, ad k-d-poser la question. Acuɣer aksum n wuccen ur t-nsett ara? Aksum, pourtant, uccen d aksum i yesɛa, neɣ ala? D aksum. Ha? D aksum. Acuɣer ur nsett ara aksum n wuccen? Acuɣer aksum n yizem ur t-nsett ara? Wellah ma ẓriɣ a Dda Ḥmed. Acuɣer aksum uyaziḍ nsett-it? Ur ẓriɣ ara ccɣel-agi. Ah, ba, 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 ilaq lɛebd ad ixemmem, ixemmem, a sidi. Amek, uccen yesɛa aksum, ur t-nsett ara. Ayaziḍ yesɛa aksum, nsett-it. Azger, nsett-it neɣ ala? Ntett-it, icebba Rebbi d wid yettarran ifeẓ i ntett aksum-nsen. Amek, yizem ur yettarra ara ifeẓ? Izem xaṭi a Dda Ḥmed, ur yettarra ara ifeẓ. Ah oui. Ayɣer? Wid akk itetten aksum ur ttarran ara ifeẓ, a Dda Ḥmed. Ay, s leḥcic ula d izem. Bac ad d-yerr. Mi d-tejjini taɛebbuḍt-is lḥaǧa, ad yečč leḥcic. Mais am izimer, am izimer, par exemple. Tella yiwet la plante akkenni, akk les animaux, ama d aqjun, ama d amcic, tella une plante, mi yečča lḥaǧa u taɛebbuḍt-is, c'est pas supportable, ad iruḥ ar la plante-nni, qqaren-as waqila taɛfirt neɣ taɛfart neɣ amek i, tafart neɣ amek i s-qqaren. Ad tt-yečč bac akken ad d-yerr. Même iyuzaḍ xeddmen-tt. I uyaziḍ yettarra ifeẓ imi t-nsessen. Yettarra ifeẓ. Ayaziḍ, ayaziḍ xaṭi. Acuɣer i nsett aksum-is? Wallah, ma ẓriɣ belli ifrax. Acuɣer belli rǧu nsett ara aksum-is? Ifrax, wallah, ma ẓriɣ, ḥeqq Rebbi, ma ẓriɣ. Acuɣer ur nsett ara aksum, winat, ibelli rǧ, par exemple? Akka i tt-id-nufa, a Dda Ḥmed, wallah, ma ẓriɣ, i ṣṣeḥ. Iwa, tout ça, tout ça, wagi meḥsub normalement d lecɣal les écrivains neɣ teqbaylit, lecɣal n wid yeɣran, ixeddmen taqbaylit, wigi akk-nni ara inadin, ad uqmen, ad ẓran acuɣer, par exemple, tmurt-nneɣ ad twaliḍ la disparition ukermus. Pourquoi? Akermus, il commence à disparaître. Enfin, carrément, hein. Et pourtant, kan ad k-d-iniɣ, 1 litre d'huile ukermus, il fait 1000 euros i litre. 1000 euros i litre. Lɛerṣa ukermus, lɛerṣa ukermus, lɛerṣa. Tessneḍ acu lɛerṣa ukermus? Mačči takermust. Lɛerṣa n ukermus, ad s-kksen isennanen, ad tt-ssewwen, ad tt-ččen, tzemreḍ ad teqqimeḍ 3 jours ur tettetteḍ ara. Tesɛa kullec. Ayetma le corps ad yawi akk ayen yeḥwaǧ. Ayen yeḥwaǧ akk atan daxel. Mais ayɣer nekkni il a disparu? Pourquoi? C'est pour rendre à genoux la Kabylie. Bac ad ɣ-rren à genoux. La preuve, lexrif. Lexrif di tmurt-nneɣ. Zik-nni, nekk cfiɣ, ad truḥeḍ à pied f lqaɛ Friḥa, tineqlin, yeččur ddunit. Wellah ma tḍerreḍ. Dinna ad tekkseḍ deg umkan-agi, ad tekkseḍ dihin, ad tekkseḍ dihin, ad Nekkini aql-i meẓẓiyeɣ. Nekkini aql-i meẓẓiyeɣ, a Dda Ḥmed, cfiɣ di lexrif-agi, tanqelt n ubrid am akken neqqar, anda iɛum uɣebbar d winat. Partout. Surtout tineqlin n ubrid, tidak ur nesɛi ara imawlan. D acu i Non, non, tteẓẓun akk, tteẓẓun akk, tteẓẓun akk lɣaci tineqlin, yezmer ad tt-yeẓẓu akka deg ubrid exprès, c'est pour le bien de, akka d lxir i xeddmen. Lɣaci ad ččen. Yewweḍ-d lweqt anda truḥ ad d-tekkseḍ tabexsist, ad k-id-yaf bab, winna tneqelt-nni, ad k-yini, senṭeḍ-itt, err-itt. Ad tt-id-tekkseḍ, ad k-yini, senṭeḍ-itt. Nɛer akkagi. C'est grave. Acuɣer xedmen annect-agi? Ayɣer? Pourquoi? Pourquoi yella-nneɣ akk diri-t? Ad truḥ tura ar tlawin-nneɣ ad d-iniɣ Ṛebbi-nsent. Ḥemmlent ttmer, ur ḥemmlent ara lexrif. Ur ḥemmlent ara iniɣman. U yerna d iniɣman axir ti kullec. Mi ttmer i ḥemmlent, wala ad twaliḍ ay xeddmen waɛrab. Amek nnan tafunast-nneɣ d aɛejmi medden i tḥemmel. Yettɣaḍ lḥal, yettɣaḍ lḥal. Pourtant lexrif yesɛa kullec, lexrif d ddwa, a winnat. D ddwa. C'est vrai. Zik-nni takemmict n lexrif, cṭaḥ n weɣrem uquran, asmi s takemmict iniɣman, cṭaḥ n weɣrem uquran, azmer ad k-ikerz, ad k-ikerz aynat, 2 hectares neɣ 3 hectares. Ah, c'est consistant, hein, c'est consistant, hein. L'aliment de guerre, s-qqaren, c'est l'aliment de guerre. Et Yewweḍ-d lweqt, ttmer, liddat, ttmer, ddegla, ayɣer mačči ddin n Ṛebbi, iniɣman-nneɣ uma xedmeɣ le succès nekkini. Amek dagi nekkini, mi d-yewweḍ Remḍan, ttafeɣ les commerces ddegla, ddegla, ddegla. Ayen akka ddegla ay azenzeɣ akka. Ayen les Turcs ḥerzen lexrif-nsen, znuzun lexrif. Akka. A nekkni kksen-aɣ ɛeryan. Wellah kksen-aɣ d aserwal. Yerna yettferriǧ. Mačči nuni ɣ-d-yennan kkes aserwal, nekkes aserwal. Mačči nuni ɣ-t-yekksen, nekkni i yekksen aserwal. C'est encore plus grave. Nekkni i yekksen aserwal weḥd-neɣ. Twalaḍ? C'est malheureux. Wagi ad k-yeqqar a Dda Ḥmed, ad k-yeqqar Bumedyen d argaz a Dda Ḥmed. Maɛlic, bien sûr, yesɛa lḥeqq wagi, wellah ar yesɛa lḥeqq. Tesɛiḍ, ma nekk d ayen bɣiɣ ad s-iniɣ, tesɛiḍ lḥeqq. Wellah ar tesɛiḍ lḥeqq, d ayagi i ɣ-ilaqen nekkni. Ma nniɣ-as, ma keččini d argaz. Aɣanim. Aɣanim. Aɣanim, zik-nni nekkni acuɣer nxeddem ẓẓerb? Mais c'est pas parce que nettagad, neɣ parce que nesseḥjab. C'est les limites. C'est déterminer nos limites. Limite d ayla-k. D ayla-k, tilisa-nneɣ. C'est pour limiter. D'ailleurs, ẓẓerb i nxeddem nekkni, d ẓẓerb kan xfif, ma yebɣa lɛebd ad d-iɛeddi, ad d-iɛeddi, mais après, i tura acuɣer xeddmen ẓẓerb? Xeddmen s lparpa neɣ s ubiṭun, lḥiḍ 3 mètres, bac ad yesseḥjeb, bac ur yettwali ara lɣaci ar daxel, parce que yettweḥḥic. C'est malheureux. Anda ken-ssawḍen Waɛraben? Amek i qqaren Leqbayel? Qqaren ẓẓerb xedmen-t medden i win yetɛeqqlen, i leɛqel. C'est pour délimiter le terrain-inek, c'est tout. C'est tout, hein. Ɣef lǧar-ik. Ewa, ma iwala-d lǧar-iw tameṭṭut-iw, neɣ walaɣ tameṭṭut-is, la fin du monde, neɣ amek? Ur nesɛi ara tagi nekkni di leɛwayed, neɣ a Dda Ḥmed? Zik, ih. Tura llant, tura lḥiḍ, lparpa, ssiɛqa, ayennat. U yerna tameṭṭut-nni ad teffeɣ ɣer umarci. Iwacu lḥiḍ, lparpa-nni tura? Ad teffeɣ, ad tdewwer, umbeɛd mi d-tekcem s axxam, ad s-d-yerr lḥiḍ uparpa. Ih. Ur ẓriɣ ara wacu akk ccɣel-agi, wacu akk winnat-agi, agad Rebbi, la nature, la nature zik-nni, agad Rebbi, ẓẓerb uɣanim, ad tafeḍ aɣanim akk yeǧǧuǧeg, ad tafeḍ ikermus, ad tafeḍ tizwal, ad tafeḍ mada, tizwal. Wellah lɛaḍim, ar kesseɣ ma ttawiɣ lmakla. Ad kkseɣ aɣeddu, ad kkseɣ tasulla, ad kkseɣ, amek i s-qqaren, tizwal, ad kkseɣ ḥlafa, ad kkseɣ akk ayen, akk, ẓer yeǧǧuǧeg akk ddunit. Yella lxir a Dda Ḥmed. Lmakla. Akka, acu ad txedmeḍ a Dda? Tura tuɣal, acu ara d-teḥkuḍ, acu ara d-tiniḍ? Aḥeqq Rebbi a Dda Ḥmed, ar d acu akka i nniɣ, aḥeqq Rebbi ar d, akka, aql-aɣ ara nettmecčaw kan dayagi, nerwa tazzla. Ad twaliḍ, aql-aɣ akka, nerwel-d akk ar dagi, aql-aɣ d ixeddamen, c'est tout, hein. C'est pas facile, là, c'est pas facile. D ṣṣeḥ. Ad ntabaɛ akkagi d Paris, ayen ara iḍerrun di tmurt, après dayen, avec le temps, neɛya. Ma nettwali akk, Voilà, c'est pour, justement, j'ai voulu changer un petit peu le sujet. Amek nehder akkagi, amek akk, amek ara ttwalin timsal? Ouais. Akka, au début-nni yella cwiṭ n l'espoir. Tura wala ar dayen. Taggara-agi ma tabaɛeɣ même pas. Acu ak-iniɣ, acu l'espoir, umi teqqareḍ l'espoir keččini? Madam mazal la carte d'identité-inek s taɛrabt yella l'espoir. Nettraǧu JSK-nni ma tewwi, madam mazal ad truḥeḍ ɣer la mairie ad txedmeḍ extrait de naissance s taɛrabt, yella l'espoir. Ulac l'espoir, ur d-yeqqim wara. Madam ad truḥeḍ ɣer nat chef daïra d aɛrab, commissaire de police d aɛrab, aǧadarmiyen d aɛraben, ipuliḥen d aɛraben, le procureur d aɛrab, le juge d aɛrab, l'avocat d aqbayli. Yerna le procureur n as-d-ifken l'affaire. C'est qui défend akka? Le procureur as-d-ifken l'affaire. Wa k-yeplidi s taɛrabt. Wa k-yeplidi s taɛrabt. Hada, acu ad txedmeḍ a Dda? Acerreg, acerreg, ilaq ad tcerreg, ad tcerreg tmurt-agi, ad tcerreg dayen, neɛya, a sidi, c'est bon. C'est bon, dayen. Kini, mačči akka i yettwaliɣ akk. Mačči i yettwaliɣ a gma, dayen, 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 dayen. Tura, sauf ma ifka-d akka ugellid ameqqran, Yillu-nneɣ, yeɛni Ṛebbi, ma yefka-d, Ṛebbi-nneɣ. Ṛebbi-nneɣ, ma yefka-d abeɛḍ akka, am Jugurṭa neɣ am Cacnaq, neɣ, obligé ad nesɛu yiwen, xaṭer Ṛebbi-nneɣ, Ḥmed, xaṭer Ṛebbi-nneɣ akked Ṛebbi-nsen mačči yiwen. Mačči yiwen, awa, mačči kif kif akk, Ṛebbi-nneɣ nekkni, Ṛebbi-nneɣ nekkni, c'est notre père. C'est pas un démon, ur nettagad ara nekkni Ṛebbi-nneɣ, ur nettagad ara, on n'a pas peur de lui. Nettkel fell-as, nḥemmel-it, iḥemmel-aɣ. Voilà, tagi d yiwet, tis snat, mačči d nekkni i yettdifundin, netta teqqar-as difundi, a Ṛebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d attkal i nettkel fell-as. Nettkel belli c'est une puissance, c'est une force. Nekk Ṛebbi, nekk ad nnaɣeɣ yid-k, nekkini, ɣef laǧal Ṛebbi. Oui, nekk, ça fait Ṛebbi, c'est un minable, d agrud, neɣ? Ṛebbi quand même, yezmer i yiman-is, a win. Nekkini ur zmireɣ ara i yiman-iw. Je suis un grain de sable dans l'océan. Eh ben, c'est ça, hein. Voilà, mais lui, c'est un océan. Amek i ara défendre l'océan, nekkini? Ṛebbi, nettamen c'est le créateur, nettkel fell-as, neḍmeɛ ar ɣur-s. C'est lui qui nous protège. C'est une puissance, c'est une puissance, c'est une force. D netta i yettprotijin, d netta i fi nettkel, d netta i yettḥaraben. Amek i ttwaliɣ dagi, Ṛebbi n Waɛraben, ad yeddem ssif fi sabilillah ad ineɣ yiwen. Oh. Mačči kif kif. Mačči kif kif s wacu nettamen. Acu-t Ṛebbi-nwen kunwi, d acu, d agrud, neɣ amek? D handicapé, neɣ? Yezmer ad ineɣ netta, neɣ? Ad k-d-fkeɣ une information. Mi d-teqqareḍ lɛebd ilaq ad yesteqsi. Nekkni s Leqbayel. Yak. Nekkni s Leqbayel, sɛiɣ yiwen umeddakel-iw, ixeddem akka des recherches s teqbaylit. Il a cherché même amek i s-qqaren, ayen ɛat, amek i s-qqaren i Vénus, Neptune, Pluton, ccwalat-agi yakk. Même l'astronomie, iqleb-itt s teqbaylit. Il a fait des recherches, yessaweḍ armi k-yenna belli nekkni s Leqbayel, di le vocabulaire-nneɣ, ur yegzisti ara cciṭan. Yufa-d akk les lettres i kullec. Même l'astronomie, yufa-yas d ayen, yenna-yak nekkni, di l'existence-nneɣ, ur nesɛi ara cciṭan, ur yesɛi ara isem ar ɣur-neɣ. Ẓer, cciṭan ur yesɛi ara isem ar ɣur-neɣ. Rregmat ur sɛint, nekkni s Leqbayel, ur nreggem ara. Xaṭer tura mi ara d-iniɣ iḥreq s taɛrabt, inɛel ddin s taɛrabt, ur nesɛi ara nekkni rregmat. Nekkni nesɛa tlata n leḥwayeǧ. Nesɛa ha, nesɛa hemma, nesɛa ha-tt-a fell-ak. D ayen nesɛa. Ha-tt-a fell-ak. Ha! Hemma! D ayen nesɛa. Ur nesɛi ara iḥreq ddin. Wagi d Waɛraben, win i ɣ-t-id-yewwin. Iḥreq, iḥraqu, iḥreq. Iḥreq-agi s taɛrabt. Inɛel s taɛrabt. Nekkni ur nesɛi ara rregmat. Ur nesɛi ara. Donc, ass-agi ma ad d-regmeɣ s taɛrabt, ur yettqasat ara, parce que même Ṛebbi ur yettqas ara. Yeẓra nekk d aqbayli, yeẓra d agay i d-wwin wagi. Ssawḍen-iyi-d armi d lmux-iw, yerna s tefḍist ara kkaten bac ad yekcem daxel-agi. D wamek i t-ḥefḍeɣ. Ɛni qebleɣ ad regmeɣ, ɛni nekki? Wamma ad ak-d-iniɣ kan, ha, balak, ha-tt-a fell-ak. Amek i d kra? Akka, akka. C'est malheureux. Neɣ ma cciṭan ur yesɛi ara akk di le vocabulaire. Irumyen ur sɛin ara rregmat. Ur sɛin ara rregmat. Ad k-yini mon œil, ad k-yini, ẓer, ad k-yini mon œil, ad k-yini, mais ur sɛin ara rregmat. Ḥaca lɛerbub-agi i yesɛan ccɣel-agi. Lɛerk, c'est vrai, hein. Acu txedmeḍ dda, d akka. Lmuhim. Ah, merci bien, a Dda Ḥmed. Ça m'a fait un grand plaisir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nwali abɛaḍ nniḍen ma yella wacu ad d-yernu. Ar tufat, ncallah. Ar tufat, ṣaḥit a gma. Aya, merci a Dda Ḥmed, ṣaḥit. Salut, salut. Ṣaḥit. Rock Gawawi. Nruḥ ar Rock Gawawi. Rock Gawawi. Ma yella wacu ara ɣ-d-yini Rock Gawawi. Yeqqar Mehdi Kamal, anwa i d Ṛebbi n Leqbayel, a Dda Ḥmed? Je voudrais savoir, et je veux aussi répondre à ce que a dit le monsieur. Notre langue, c'est la première du monde. Les Berbères, c'est les premiers êtres humains à écrire, afficher encore, être humain à écrire. Acu ak-iniɣ a gma, Ṛebbi neɣ nekkni, d Ṛebbi n wiyaḍ akk n medden ar kulli, mais mačči n Waɛraben. De toute façon, xaṭer il paraît que Ṛebbi n Waɛraben-agi, twalam ara ixeddem la différence, yefka-d i Muḥemmed Leqran, kulli, as-iqqar i Gawri. Nekkni Ṛebbi-nneɣ nḥemmel-it, iḥemmel-aɣ, ɛziz fell-aneɣ, yettɛawan-aɣ, xas il est abstrait, mais des fois quand même c'est rassurant de dire a Ṛebbi, ɛawen-iyi, a Ṛebbi, xdem-iyi akka, a Ṛebbi efk-iyi-d, a Ṛebbi, c'est-à-dire quand même, d ayen yelhan. Allez, atan ulac igumma ad d-yenṭeq. Rock Gawawi, ajouter. C'est un chercheur anglophone, Mehdi Kamal, qui a découvert ccɣel-agi. C'est possible. Voilà, atan, on apprend quand même des choses. Ad nruḥ ar Ḥasina Bijaya. Ma